Y hoy, por fin, me miro al espejo y elijo soltar. Me doy permiso para dejar atrás esas culpas que me mantuvieron en el último lugar de mi lista de prioridades. Me libero de los momentos en que me olvidé de mí para encajar en moldes ajenos, de los instantes en que me desgasté intentando sostener lo que no me pertenecía. Me perdono por haberme relegado, por posponer mi bienestar y no considerarme una prioridad. Me perdono por ignorar las señales, por tropezar en las mismas piedras una y otra vez, sin aprender a caminar distinto. Me perdono por anteponer a otros, incluso cuando eso implicó quebrarme en pedazos. Me libero del peso de haber callado cuando debía hablar y de haber hablado cuando el silencio era necesario. Me perdono por confundir aguantar con ser fuerte, por aceptar lo que no merecía solo por temor a la soledad. Me perdono por gastar mi tiempo, mi energía y mis pensamientos en quienes no supieron valorarlo. Me doy permiso para mirar hacia atrás con compasión, entendiendo que hice lo mejor que pude con lo que sabía en ese momento. Me perdono por juzgarme tan duramente, por no ser más amable conmigo en los días difíciles. Me perdono por no haberme abrazado en los momentos de tristeza, por no haberme cuidado con la ternura que merezco. Me libero de las comparaciones injustas, de las expectativas irreales, del perfeccionismo que tantas veces me dejó en ruinas. Me perdono por no darme el espacio para descansar, por exigirle a mi cuerpo más de lo que podía dar. Me perdono por no permitirme soñar en grande, por temer al fracaso antes incluso de intentarlo. Me doy el permiso de soltar los errores del pasado, de dejar ir las decisiones que tomé desde el miedo y la inseguridad. Me comprometo a escuchar mi intuición, a valorar mis necesidades y a construir un camino que se alinee con lo que realmente soy. Hoy me abrazo fuerte, me miro con ternura y elijo empezar de nuevo, porque merezco ser mi propia prioridad, merezco cuidarme, amarme y respetarme. Merezco soltar la culpa y abrazar la paz. Me perdono por las veces que no supe verme, por las ocasiones en que me puse en segundo plano. Me doy permiso para florecer, para caminar a mi propio ritmo, para soltar lo que ya no me sirve y abrirme a lo que está por venir. Y sobre todo, me elijo a mí con cada perfección y cada acierto. Me elijo con cada cicatriz, con cada error convertido en aprendizaje. Me elijo porque sé que merezco ser libre, ligera y feliz. Me perdono por los días en que me abandoné, en que dejé de escuchar mi voz interior por priorizar el ruido del exterior. Me libero de esas veces en que me apagué para no incomodar, en que me encogí para no ocupar espacio. Me doy permiso para ser grande, para expandirme, para ocupar el lugar que me corresponde en este mundo. Me perdono por haber callado lo que sentía, por haber reprimido mis emociones por miedo al juicio o al rechazo. Me doy la oportunidad de sentir libremente, de expresar mi verdad sin miedo, sin filtros, sin máscaras. Me perdono por haber postergado mis sueños, por haberlos relegado al olvido, mientras construía castillos en el aire para otros. Hoy suelto las ataduras del pasado y me abrazo en el presente. Me perdono por no haberme detenido a respirar, por no haberme regalado un momento para mí, para descansar, para simplemente ser. Me libero de la carga de la perfección, de esa necesidad de estar siempre a la altura de lo que los otros esperan. Me permito fallar, me permito no saber, me permito descubrirme cada día. Me perdono por las veces que dije sí, cuando mi corazón gritaba no,
por los momentos en que cedí mi poder por temor al conflicto. Me doy permiso para ser firme, para proteger mis límites, para elegirme a mí antes que a los deseos ajenos. Me reconozco suficiente, me reconozco valiosa, me reconozco digna de amor y respeto. Me perdono por las noches en que la culpa me robó el sueño, por las veces en que me castigué por errores que ya no podía cambiar. Me doy permiso para sanar, para soltar, para mirar al futuro sin las sombras del pasado. Me libero del arrepentimiento, de los ojalá que pesaron en mi espalda durante tanto tiempo. Me perdono por haber olvidado lo esencial, por no haber disfrutado de los pequeños momentos, de los detalles sencillos que dan sentido a la vida. Me doy permiso para mirar el cielo, para respirar profundo, para sentir el sol en mi piel y agradecer por estar aquí, por seguir de pie. Me libero de la necesidad de aprobación, de la búsqueda constante de validación en los ojos de los demás. Me reconozco suficiente, entera, completa. Me permito caminar mi propio sendero, crear mi propio destino, ser mi propia brújula. Me abrazo en mis errores y en mis aciertos, sabiendo que ambos forman parte de mi viaje. Me perdono por las veces que no supe cuidarme, que no supe protegerme de las tormentas ajenas. Me doy permiso para elegir la paz, para alejarme de lo que no me suma, para construir un refugio seguro en mi propio ser. Me reconozco fuerte, resiliente, capaz de superar cada obstáculo que se cruce en mi camino. Y hoy, al fin, me abrazo con amor. Me perdono por no haberme visto antes con estos ojos de compasión, por no haberme dicho que soy suficiente, que soy digna, que soy valiosa. Me doy el permiso de florecer, de crecer, de caminar sin miedo y sin culpa. Me elijo a mí, por fin, como la protagonista de mi propia historia. Hoy decido reconciliarme con cada parte de mí que alguna vez negué, con esos fragmentos rotos que intenté esconder bajo la alfombra del olvido. Me perdono por no haber sido más compasiva conmigo, por exigirle a mi corazón seguir latiendo a pesar de las grietas. Me doy permiso para sanar a mi propio ritmo, sin prisas, sin atajos, entendiendo que cada herida lleva su tiempo en cerrarse. Me perdono por las veces que minimicé mi dolor, por disfrazar mi tristeza con sonrisas vacías. Me libero de esa necesidad de mostrarme fuerte cuando por dentro me desmoronaba. Me permito reconocer mis cicatrices, abrazarlas y aceptarlas como parte de mi historia. Me doy permiso para llorar, para sentir, para soltar lo que duele sin miedo al que dirán. Me perdono por haberme culpado por los errores ajenos, por cargar con responsabilidades que no me correspondían. Me libero de la culpa de haber creído que no era suficiente, de haberme medido con estándares ajenos que nunca fueron los míos. Me doy permiso para ser imperfecta, para aprender en el camino, para crecer desde el error. Me perdono por las veces que me encerré en relaciones que no me hacían bien, por quedarme donde no era valorada, por sostener lo insostenible por miedo a soltar. Me libero de esos lazos que me ataron a promesas vacías, amores que nunca supieron cuidarme. Me doy permiso para construir un amor propio sólido, profundo y sincero. Me perdono por las veces que no escuché mi voz interior, por callar mi intuición cuando gritaba advertencias que no quise oír. Me doy permiso para confiar en mí, para seguir mis instintos y caminar en la dirección que mi alma me indique. Me reconozco capaz de guiar mis propios pasos, de elegir lo que es mejor para mí. Me perdono por haberme relegado al último lugar,
por haber pospuesto mis sueños y deseos en nombre de compromisos que no me llenaban. Me libero de esa costumbre de dejarme para después, de hacerme pequeña para no incomodar. Me doy permiso para ser grande, para ocupar el espacio que merezco, para brillar sin miedo. Me perdono por las veces que me lastimé con pensamientos crueles, por haberme hablado sin amor, por haber permitido que el miedo y la inseguridad dominaran mi voz. Me doy permiso para construir un diálogo interno más amable, para abrazarme los días oscuros y recordarme que incluso en la tormenta sigo siendo valiosa. Me libero del peso de las promesas que no pude cumplir, de los sueños que quedaron en pausa, de los caminos que no tomé por temor a fallar. Me doy permiso para volver a intentarlo, para trazar nuevas rutas, para construir puentes hacia lo que realmente deseo. Me reconozco capaz de crear mi propio destino, de elegir mi propia historia. Hoy elijo amarme con todo lo que soy, con mis luces y sombras, con mis aciertos y mis equivocaciones. Me perdono por no haber sido más paciente en los momentos difíciles, por haberme juzgado cuando todo lo que necesitaba era un abrazo. Me doy permiso para avanzar sin arrastrar el peso del pasado, para soltar las culpas y abrazar la paz. Me perdono por las veces que me cerré al amor por miedo, por no haber permitido que la ternura tocara mi puerta por temor a salir lastimada. Me doy permiso para abrir mi corazón, para recibir lo que la vida me quiera ofrecer, para creer que merezco ser amada de la misma manera en que yo amo. Me perdono por las veces que elegí quedarme en la comodidad de lo conocido, aunque me doliera por temor a lo incierto. Me libero de esa costumbre de conformarme con menos, de aceptar migajas cuando merecía el banquete completo. Me doy permiso para aspirar a más, para soñar en grande, para construir la vida que siempre he deseado. Me abrazo en cada decisión equivocada, en cada palabra que dije sin pensar, en cada promesa que no pude cumplir. Me perdono por no haber sido más comprensiva conmigo misma, por haberme exigido más de lo que podía dar. Me doy permiso para caminar a mi propio ritmo, para disfrutar del proceso sin la presión de llegar rápido a la meta. Me libero de la necesidad de ser perfecta, de esa idea absurda de que debo tenerlo todo bajo control. Me permito caer, equivocarme, levantarme y seguir. Me reconozco humana, llena de matices, de luces y sombras, y abrazo cada parte de mí con amor y compasión. Me perdono por no haber cuidado de mi bienestar emocional, por haberme abandonado en nombre de prioridades ajenas. Me doy permiso para construir una relación sana conmigo misma, para nutrir mi alma con lo que me llena y alejarme de lo que me consume. Hoy elijo mirar hacia adelante con los brazos abiertos, sabiendo que cada paso que doy es un acto de amor hacia mí. Me perdono por no haberme visto antes con estos ojos de ternura, por haberme criticado sin piedad cuando lo único que necesitaba era comprensión. Me doy permiso para florecer en mi propia esencia, para caminar firme en mi verdad, para construir mi historia con valentía y amor propio.